pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ni mangoyima pa chilungamo kuwayimirira Malawi osaukawo osayang'anira chipani osayang'anira mtundu osayang'anira kumene akuchokera koma kumuyimirira munthu wakumuziyo amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti angalankhule bwanji amene ine anthu wanga mopanda dipo mopanda kunyumwisidwa ndipo ndimakondwera chifukwa kwa ine ndimayitenga imene ngati ndi calling. Lero tipita ku Eskom koyambirira kuti tikawalirire anthu onse amene analembedwa ntchito ku Eskom za temporary kuchokera 2022 koma chifukwa cha chinyengo chifukwa cha anthu ena osafunira anzawo zabwino akufuna achose anthu amene wantchito popanda kuwapasa china chilichonse. Inu muzizifusafuso kunena kuti kodi alipo munthu analembedwapo ntchito temporary kuchokera 2022 23 24 pakana leroli 2025 imene ingakhalenso ntchito ya temporary. Muziwe kuti pali china chake chimene chikuchitika ku Eskom ndipo ngati kuli ma institutions achinyengo amene ACB akuyenera kulowererapo ndiye ndi ku Eskom kumene kumabedwa ndalama za nkhaninkhani. Komanso tipitanso kuja kumatchedwa ku NIFI kumene pakana lero NIFI kupitirira kuzunza anthu amene anachita apply kuchokera mu January 2024 kuzafika 2025 anachita apply kuti atenge ngongole ndipo anthu anachita deposit ndalama zawo za nkhaninkhani ma millions pakana lero anthu amene wawa sakupasidwa ndalama. Komanso tipita kukawalirira anthu akumizi ma district osiyanasiyana makamaka kuja ku Ulongwe komanso kumango chinkungulu ni madera osiyanasiyana pakana ku Phalombe ku Msanje ku Mwanza komanso ku Mzimba kumene kukuchitika nkhalidwe onyasa kwambiri pakana lero anthu akuvutikabe kuti apeze fetereza wa subsidy. President kuyambisa programu yabwino yokongola yochita target anthu osauka akumuzi koma lero amene akupindula ndi programu imene ndi anthu olemera ndipo madera ena ngati kumango chinkungulu kwa Aisha Adams komanso ku Ulongwe komanso kumakanjira kumene kundiye feterezayo kulibiretu anthu akuchita struggle kuti apeze fetereza. Koma tisanazikute nkhani zimenezi ndikufuna nditengerepo mwayi othokoza mwana wa president Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi yake Gertrude Mutharika amene amatchedwa kuti Tadikira Mutharika amene anapeza nthawi zulo ndi azinzake achina Stanley Chilwa komanso Deputy Minister wa Homeland Norman Chisale amene anapeza nthawi kupita kukacheza ndi akaidi kumaula siku la Christmas kukadyesa kukadya nawo limodzi kukamva nkhawa zawo kuona amene anthu akukhalira ku prison. Ichi ndi chinthu chabwino kwambiri ndipo izizi Amalawi tiyeni titengerepo sunafeso chisanzo chabwino kunena kuti ife amene tili ndikangachepe sisonyezatu kuti awatu anapita awachina Tadikira wandu olemera koma nthawi ya Christmas ndi nthawi yopasana yochita na share kamene kangachepe tili nako ndi anzathu ena amene alibe. Izi ndi zimene ngakhale Yesu anakhala akuchita preach ngakhale Mulungu amadalisa anthu ngati amenewa. Nine ndofuna ndikuthokozeni inu Atadikira Mutharika ndi azenzanu amene munapita kukaona ku ndende ya Maula ndipo izi zisathere pompo ya muyendeso mwina mupiteso kuja kumatchedwa ku Chichiri mupiteso kuzomba mupite kumangochi kayeso mwina mmakhala Kongo kumene kuli makolo anu. Iyi ni nkhani yokongola kwambiri. Tiyeni abale athu ife amene tili ndikangachepe tiyeni tizathandiza
anthu amalawi anzathu amene ali ovutika even nolo amuzipatala muzipatala zambiri anthu akuchita struggle kuti apeze chakudya. Izi zandisangalatsa kwambiri. Tiyeni tisayang'anire initiative imene imwandale koma tiyang'anire mwa umunthu muona kuti zimene wapanga mwana wa president iyi potumidwanso mwenaso ndi makolo wake. This is a very good gesture yothandiza anthu chifukwa kupita kundende sizisonyeza kuti iweyo ndiye kuti you are neglected in the society. Sizisonyeza kuti iweyo ndiye kuti ndiwe wamachimo kwambiri kuposa anthu onse. Ayi, anthu ena akupezeka kundende milandu yokuti ndi yaing'ono. Anthu ena akupezeka kundende monamiziridwa. Ena anangopanga soka. Andiyira kwa nthawi yonena kuti ndipempheso usogoleri wa dziko lino. Kunena kuti pofunanso kuchita reduce mavuto amene akukumana ndi amalawi osiyanasiyana makamakaso ngati ziko. Kundende kwathu munayenera kuti muonekeko kwambiri bwana president with a critical eye. Chifukwa kumene kuja kukuchitika zinthu zoopsa, ndalama in billions zikupita kumafuna kumadyesa akaidi. And yet enawo sanayenera kukhala kundende. Mwakwenera nyengo imene ya Christmas komanso New Year bwana ndikupempheni mosasatira ndale, mosasatira chigawo, mosasatira mtundu, muchite pardon anthu ochuluka chaka chino chifukwa anthu ambiri alibe milandu yeni amene akukhala kundende ndi anthu osaukisisa kwambiri koma anthu olemera amangopita kukakhalako siku limodzi, mezi iwiri, mezi itatu atuluka. Izizi muulamuliro wanu muzithese bwana. So I want to appreciate Tadikira Mutalika Stanley Chirwa, Deputy Minister of Homeland Security, Norman Kisale, for taking this initiative to go and cheer, eat together with celebrate Christmas with the inmates at Maula prison. Nkhani yathu yayikulu lero yoyamba tikuwalirira anthu onse amene analembedwa ntchito ku Escom za temporary amene sibano kwalengezedwa kunena kuti anthu amene akufuna achosedwe ntchito mosasata malamulo komanso mosawapasa china chilichonse. Anthu onse amene analembedwa ntchito ku Escom makamaka a security azilonda ndi cholinga chokuti nthawi imeneyo atakhala pansi ma authorities aku Escom anaona ngati kuti kutenga kuchita haya makampani ya security komanso a polisi kukuwaonongera ndalama za kampani. Ndipo atakhala pansi anaona kuti njira yabwino alembe anthu a security awo. And Escom imapindula kwambiri kuchokera 2021, 2022 kuzafika 2025 inoyo. Escom yakhala ikuma at least budget ya security ikumakhala yocheperapo. Lero li anthu ena abwera ndi idea soyonera kuti achiteso sabu haya makampanies a polisi. Anthu onse amene anawalemba ntchito za temporary aja awachose ntchito. Funso nkumafunsa kunena kuti kodi pamene papa ndiye kuti so austerity measure ilipo, apapanso ndiye kuti kuteteza chuma cha kampani zilipo. Muziwe kuti angoti makampani amene akubwera ku Escom kuti azagwire ntchito ya security ena mwa iwo makampaniwo muli azibale awo, muli zibwenzi zawo, komanso muli madiru amene akufuna kuti azigawana ndalama. Boma munayenera muyang'anepo kwambiri pamene pa chifukwa even anthu amene wawa amene akuchesedwa ntchito wa mudziwe kuti ndi amalawi ali ndi ma families, ali ndi ana amene akufuna kutumiza ku skulu. Komanso above everything anthu amene wawa ngati sachosedwa ntchito mosatira malamulo ndiye kuti mudziwe kuti akamang'ana ku makhoti. Anthu amene akapita ku makhoti Escom iruza mabiliyons ambiri kusiyana ndi kuti anthu amene wakana walemba ntchito chifukwa anthu wa already a Escom achita float malamulo chifukwa chonena kuti munthu sakhala pa temporary kwa zaka kumangokhala pa temporary. Amene wo ndikuphwanya malamulo kumene akupanga a Escom. So tinafuna tiuze ziko kunena kuti Escom ili ndi maplani ofuna kupanga madiru oti anthu ena ake ma individuals alemere. Ndipo ngati kuli ku company imene kuli madiru woopsa even olo magali moto amene amapangidwa hired ku Escom ambiriwo ndi azibale awo, ambiriwo ndi awo anasegula makampani basi maina kuwaika maina anawo
komanso mwina azichimwene yawo ndikumapangira haya magalimoto koma ili filimu ona kumaona ngati magalimoto apangidwa hayadi ndi anthu ena akwera kudzathandiza Eskom koma ali akuluakulu ogwira ntchito pa Eskom pompo kuli madiru koopsa madiru notionelenso magalimoto ngakhale makampani amene amabweresa mapolo aja ambiri aja ndi makampani awo boma musakhale ogona muyang'anisise kwambiri makampani ngati amene wawa a Eskom ku Malawi Housing kumene kuliso nkhanza kwambiri akangomuona munthu ofanana ndi zina aja ooneka ngati banda choncho ndikuti ameneyo ndi wa MCP koma ayi ndithu tonse ndife Amalawi ena akuapanga transfer ena akuachosa ntchito zimenezi ziwonongesa chuma cha dziko lino. Anthu ena amene tikufuna tiyalirire mama wa uno ndi anthu onse amene anakhala m'magulu mwawo atamva kuti kwayambika nifi ndipo anapanga magulu mosatira malamulo ndipo atapanga magulu atapita kunifi atakatenga mafomu anauzidwa kuti akachite deposit ndalama zaphwamwamwa mamiliyoni ku banki ndicho linga ngati kuti ikhale ngati chikole anthu aja apasidwe loan apasidwe ngongole koma chomvesa chisoni nchonena kuti anthu onse amene magulu onse amene anachita apply kunifi pakana lero sanapasidwe ndalama ena anachita apply chaka chatha mu January pakana kuzafika January wa chaka chino ukuzafika January wa 2025 ndi apaso tikusiriza kukalowanso January wa 2026 anthu amene wawa sanapasire ngongole zawo ndiye nkumafusa kuti kodi ndalama zimene anachita deposit anthu amene wawa mu account ya nifi ngati chikole muthana nawo bwanji izitu ndi nkhani zina zimene so inu a ACB mukuyenera kuti mutani muziunike muaunike anthu onse anali kunifi kuti kodi zachinyengo zimene zinali kumeneko amapanga ni ndani andivuto la kunoko ku Malawi anthu amati akapanga za uchisiru zawo they just go scot free sama mangidwai andi nthawi yakwana sopano yonena kuti malamulo apangidwe kunena kuti aliyense opanga zopusa mboma kaya opanga zopusa mmakampani ya boma kaya wabandalama ndalama zimene zozo azizibweza yeka andi kuli madiru opsa madiru amene akuchitika so iyi ziko ili silinga zatukuke ngati tikuyenda in this direction so abwana kumene muli koma bwana makamaka inuyo akuluakulu amene mukuyendesa ziko lino muziwe kunena kuti kunifi kukuchitika zachinyengo ndipo anthu ena akupita kumakatolera ndalama opanda kupereka malisiti andi kalero malamulo ndonena kuti munthu akatenga ndalama kunifi anayenera kuti akabweze kuzera ku banki lero anthu ambiri akukakamizidwa kuti azibweza ndalama zija moopsezedwa ni mabouncer anifi afika saizi yomaenda ni mabouncer ati mabouncer awo kuwaona ena awo ndionena kuti anapaipa anthu mbuyomu anakhapakapa anthu mbuyomu ndi akumapita nawo ndikumaopseza anthu m'mizimu kumanena kuti ngati simupereka ndalama tikumenyani komanso tikuotcherani nyumba tikulandani katundu kumaopseza anthu akuvutikatu ena akumachita kumathawa m'manyumba mwawo filikoloko AM kuwathawa anifi zafikapo so anthu ena ambiri akuvutika bola enawo akuyenderedwawo mwina ndalamayo anatani analandira ngakhale kuti mwina analandira ndalamayo mochedwa mwachisanzo anthu amene analandira ndalama kuti apange za ulimi pakana leroli akuchita struggle chifukwa anawapasa zipangizo za ulimi zija chimanga chitakula kale anawapasa fetereza oberekesa chimangacho chitayamba kale kubereka chitaonongeka so anthu aja sanapindire china chilichonse ndizomvesa chisoni kwambiri komanso tikachoka pamenepo tikufuna tialirire anthu amadera ngati Ulongwe Mangochinkungulu Makanjira Kunzimba Kurumpi kumene pakana lero anthu ambiri ochokera madera amene wawa sanalandirebe fetereza uja osika mtengo sanagule pakana lero komanso tifuna tinene pano kuti mchitidwe uja wachinyengo ukupitirira mafumu ambiri akumauza anthu awo kuti ngati mukufuna kukagula fetereza wa 10,000 muzikapo pamwambapo 20,000 kapena iya muzikapo 50,000 izizi ndi mukuyenera kuti inu aboma muziwe kunena kuti programu imene yokongola ikukumanabe
ndi mavuto osiyanasiyana pamene munthu osaukayo amene anali ndi target ya boma kuti apindule alime ka 1 eka kake 2 eka ake apeze chakudya cha iyeyo ndi ana. Anthu amene aja sakupeza access ina iliyonse yogula fetereza ameneyi sakupezeka m'madera ambiri, komanso ngati kudowa kulibe. Tamva ujeni awa akendo kamwendo akudandaulanso kuti kudera lawo kuli anthu over 4,000 koma kumeneko kufetereza kulibe. So munayenera mudziwe inu aboma kunena kuti pologalamu ikumana ndi chinyengo kwambiri. Anthu ambiri akupanga za chinyengo including mafumu makreiki aku ujenia kapena tinene kuti alangizi aku agriculture komanso anthu aku DC akupanga za chinyengo kwambiri. Ndipo pologalamu imene ipangisa kuti chaka chamawa m'Malawi muno chakudya chizakhale mulibe. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.